50 aña di kuido, hè, daar komt het op neer. 50 aña di kuida, kuido i nos a kuminsá ku grandinan ku ta tin mester, ku gewoon no ta tin kaminda di bai. Anto nan a drenta Saba pasobra nan ta tin mester un lugá. Daar kwam het op neer. Awor aki nos a strukturá, nos a organisá, nos a focus mas riba e aspekto geneeskundig, e aspekto ouderengeneeskundig. Nos a tuma afgelopen dékada nos a tuma vários spesialista den dienst anto pa focus hopi riba e kuido króniko. Daar komt het eigenlijk op neer. Anto einan nos ta bayendo awor aki tambe pa focus mas riba e aspecto di cuido cronico. Anto esei ta significa no solamente nos grandinan cu ta e gran parti di e poblacion cu ta struggle cu problemanan di cuido cronico, pero tambe adultonan yong cu tambe ta sufri di di con ta bisa problema cu cuido cronico. Dus nos ta papiando di hendenan cu a haña accident. Hendenan ku a ku a a nase ku een of andere gezondheidsstoornis ku ta envolví langdurige zorg. Anto esei ta eigenlijk e kaminda ku nos ta bayendo awor aki. P'esei tambe awe nos a divulgá, dus e 50 aña nos a bisa oké enough, nos no ta eigenlijk duna solamente bejaardenzorg mas, pero nos ta duna gewoon langdurige kuido króniko. Dus p'esei awor ki e nòmber Sentro Médiko pa Kuido Króniko. Esei tambe a desaroyá afgelopen mas ku un dékada eigenlijk. E último tempu nos a focus hopi mas riba nos verpleegkundigenan. Voorheen e tabata yama bejaardenverzorgsters, ku no ta nèt nit un verpleegkundige, pero awor aki mas i mas nos ta pidiendo i nos ta rekeriendo esei pa nos duna e servisionan kontinuá. Manera ku nos ta duna nan awor aki. Dus mas i mas bo ta bai wak e samenwerking ku no solamente ya API aktualmente pero tambe un Xavier, tambe un un instansia na Kòrsou, instansia na Boneiru. Hopefully asina ei nos ta ya engrandesé nos nos personalidat òf nos personel ku ta ya spesialisá riba e tereno di langdurige zorg. Pasobra e ta un spesialismo awor aki. Even heel kort door de bocht. Nos ta bai focus riba net e cuido cu ta cay tussen wal en schip, tussen eerste y tweede lijn zorg, zeg maar. Ja, dus pa no, no cu bo mester keda den hospital, bo bisa, pero bo no por keda na man di huisarts tampoco. Dus bo tin un proceso pa bo drenta, pa bo haya cuido langdurige zorg, cuido cronico langdurig cerca nos. Dus esey ta bai den focus. Wow! Ku Saba tin 50 aña eksistente i ku nos ta bayendo e rumbo ei awor aki. Ya, vooral nos personeel i tur esnan ku tabata forma parti di e komienso i e mitat i awor aki i e futuro eigenlijk tambe hè. E pandemia mustra nos ku nos mester hende den kuido ke men mi ke papia pa e futuro tambe ku ta pensando kiko nan ke bai hasi, kuido no ta un mal choice.